March winds and April showers make way for happy hours.